Bilten nouvel pour sa Dimans le 6 Oktob, nou demar avek gran tit. Lasapel Notre-Dame du Rosaire Silhouette in selebre son 50yenm laniverser avek en lanmes spesyal. Parti LDS i fer son premye rali depi ki in anons son kandida pour prezidan e vis-prezidan ki pou debout dan prosen eleksyon. Minis Finans in dir avek zabitan La Misère ki ti ganny afekte ek delo kontamine an 2009 ki se demen ki pou ganny larepons si pou kapab renegosye avek lakonpannyen Ascon e propriyeter sa batiman La Misère pour pey ankor konpansasyon. Nou al lo bann detay bilten aprezan. En lanmes spesyal in organize ozordi pour mark 50yenm laniverser lasapel Notre-Dame du Rosaire Silhouette. Plis ki en santenn dimoun, sirtou bann zabitan Silhouette e lezot ki travay lo sa zil, ti asiste sa lanmes. Ti osi annan travayer Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ki ti osi asiste lanmes ki ti prezide par Per Eloi e anime par lakoral Sainte Marie sorti La Digue. Lanmes ti osi anime par serten manm Brass Band Nasyonal. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Per Eloi ti koz lo lenportans pour fer rozer. Pour nous catholiques, rosaire, c'est la prière qu'on fait à la Vierge Marie, par l'intercession de la Vierge Marie, en union avec ce qu'elle a répondu à l'ange Gabriel le jour de l'Annonciation. Donc on dit souvent le « Je vous salue Marie, pleine de grâce ». Et en union aussi avec sa visitation aussi à Sainte Élisabeth, son cousine aussi. Sa ki mon anvi remarke senpleman, rozer, bezwen fer ladiferans ant rozer e saple. Rozer se lapriyer ki nou fer, saple se sa materyel. Ou konnen? Donk nou kapab dir rozer menm si nou napa saple. E sa se lansenyman ki nou dir dimoun ozordi, se ki nou kapab dir rozer avek nou lanmen, avek nou ledwa, avek bann beans. Lesansyel sa ki nou leker, nou anvi dir osi nou kontan Bondye atraver Lavierz Marie. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in fer son premye rali depi ki sa parti ti anons son kandida prezidansyel e son running mate. Rali ki ti fer dan laplenn Grand Anse Mahé fek terminen en pti letan pase. Ti annan kat dirizan ki ti pran laparol. Zot tou le kat zot in demann bann siporter pour vot pour zot parti dan prosen eleksyon prezidansyel. Bernard Georges ti koz lo size rekonpans pour bann dimoun Grand Anse e La Misère ki'n ganny afekte avek delo polye La Misère. Dirizan LDS, Roger Mancienne, ti dir ki apre eleksyon lannen prosenn pou annan en nouvo gouvernman e in demann tou siporter pour siport zot parti dan sa misyon. Kandida vis-prezidan Ahmed Afif, li, in dir ki si LDS i vin o pouvwar, zot pou fer sir ki tou dimoun i ganny en travay. Tandi ki kandida prezidansyel in dir ki en nouvo gouvernman pou met lanfaz lo en meyer Sesel kot tou dimoun i viv an armoni e annan menm sans. Nou pou annan en reportaz detaye lo sa size dan en prosen bilten. Bann dimoun ki ti ganny afekte avek delo kontaminen La Misère an 2009 pe ganny konseye pour aksepte kondisyon konpansasyon ki gouvernman in vin avek ziska ki a kapab annan en lot solisyon. Se MNA Les Mamelles, Bernard Georges, antan ki avoka, ki'n donn sa konsey pandan en rankont ant Minis pour Finans, Attorney Zeneral, bann zabitan La Misère e lezot dimoun ki ekspekte ganny sa konpansasyon. Sa rankont ti fer yer apremidi obor lasapel La Misère. Bi sa rankont avek bann dimoun ki'n ganny afekte avek delo kontaminen La Misère an 2009 ti pour eklersi konsern ki'n monte konsernan prosen peyman konpansasyon pour sa lensidan. Resaman, Minis pour Finans ti vin devan Lasanble Nasyonal avek propozisyon lo ki mannyer pour fer prosen peyman. La i ti pe propoze ki sa 392 lakour ki'n deza ganny 250 000 roupi an 2011 pour ganny de porsyon peyman ki pou konmans donnen an Zanvye 2020. Sa i 50 000 roupi par adilt, 15 000 roupi pour zanfan paran anba 7 an e 25 000 roupi pour bann ansenyan e etidyan lekol otelyer e lekol La Misère. Pandan sa rankont, Msye Bernard Georges, antan ki avoka, in eksplike ki mannyer sa desizyon in ganny pran. En average household, i annan senk dimoun ladan. Papa, manman, de zanfan, kekfwa en granparan oubyen trwa zanfan, whatever. Senk. E nou'n dir ek nou lekor, 250 000 roupi ki zot in gannyen par household, ti devret double. Zot devret ganny 500 000 roupi. E se pour sa rezon ki nou'n ariv a sa sonm 250 000 roupi. Sa ki nou pe rode, se en sonm ki vo lapenn, ki ava konpans zot, e ki, zeneralman parlan, pou double sa ki zot ti gannyen an 2011. Msye Georges in osi eksplike ki sa sonm i baze lo domaz ki sa bann dimoun pe reklanmen, ki pa neseserman lo zot lasante. Kisisa ki dimoun in soufer? I annan en minorite ki in bezwen al kot dokter lopital, me ki pa'n ganny bokou afekte. Personn pa bezwen reste lopital or whatever, zis enn de dimoun. Me tou dimoun, everyone, pandan 2 an, zot delo pa ti koule dan zot tiyo, zot ti bezwen al rod delo dan bowser, zot ti bezwen al aste delo pour zot litilizasyon domestik, zot ti bezwen benny dan kivet, zot ti bezwen bros zot ledan dan ver. Se sa ki zot main claim. Swivan sa propozisyon ki gouvernman ti'n anmennen, en group dimoun ti fer protestasyon pour plizyer zour, kot zot ti pe demande ki sa larzan konpansasyon pa sorti dan bidze. Minis Maurice Loustau-Lalanne in fer sorti ki se gouvernman ki pe fer sa peyman dapre premye lagreman ki ti annan. Dan sa premye lagreman ki nou ti sinyen, gouvernman, ASCON, avek sa 392 household, fwaye, ki'n benefisye ek 250 000 roupi, an vi ki full and final settlement, okenn claim siplemanter ki arive imedyatman apre, dan 1 an, dan 15 an, dan 20 an, i nepli fardo ASCON, i nepli fardo UAE, fardo i lo gouvernman Sesel. Minis Loustau-Lalanne in dir ki premye bout peyman i sipoze fer an Zanvye 2020 e dezyenm bout an Zanvye 2021. Par kont, i annan en dezyenm group dimoun ki'n fek fer laplikasyon e zot, zot peyman pou fer an 2022. Zot bezwen konpran ki dan bidze gouvernman, nou pa kapab tir tousala en sel kou met laba. I pa posib. I pa posib. I pa posib. Si nou pou fer sa, si nou pou fer sa, nou pou bezwen tir larzan somewhere else. E mwan, mon pa pe al tir larzan dan ledikasyon, mon pa pe al tir larzan dan lasante, mon pa pe al tir larzan ayer pour mwan vin pey 205 milyon roupi en sel kou. Manm elekte pour distrik Grand Anse Mahé, Reverend William osi ti'n anmenn en mosyon irzan devan Lasanble Nasyonal pour demann gouvernman ki Minis pour Finans i renegosye avek lakonpannyen ASCON e propriyeter sa batiman ki ti ganny konstri pour zot pey ankor larzan pour fer sa peyman. Minis Loustau-Lalanne in dir ki se Lendi ki pou ganny larepons si i pou kapab al renegosye ouswa non. Antretan, Msye Georges in konsey sa bann dimoun pour aksepte kondisyon ki gouvernman pe ofer la. Gouvernman pa kapab fors ASCON pey en sou an plis. Se gouvernman ki mal negosye pour zot. Se gouvernman ki negosye en sonm 250 000 roupi e in sinyen full and final settlement, in dir la la, goodbye, so long. Pa anmenn gouvernman dan en sitiasyon kot gouvernman pou dir, zot pa anvi larzan sorti dan bidze, napa problenm. Nou ava al rode kot Arab, si Arab pa donn nou, sorry, zot pa'n anvi. Pa tonm dan sa risk. Pran larzan kot larzan i ete la ozordi. Akoz si minis i retournen e i dir zot, sorry, Arab pa pe donn nou larzan, mon pa kapab pey zot, zot pa anvi pran larzan dan tax, goodbye, case closed, mwan mon pa pou la obor zot pour mwan al rod en lot top up. Alor, silvouple, travay avek lespri. Nou ti koz avek enn sa bann zabitan La Misère ki ti ganny afekte, Eddie Westergreen, ki ti osi lo premye komite ki ti sipoze reprezant sa bann zabitan, e li in dir sa i touzour pa akseptab. Sa bann zafer pran larzan taks ki mon pa dakor avek. Mwan, mon pa dakor. I mal, parey Lydia ti dir taler, si gouvernman pa pran larzan lepep pour donn Leta, pour donn dimoun La Misère, bon, be dimoun La Misère pa pou pey taks osi. Sa nou pral fer en petisyon osi pour sa osi. Akoz mon krwar pa i byen. Nou ava esper de semenn a gete ki nou pou fer desizyon lo la. Be pour remont lo semen, si fodre mont lo semen demen bomaten, nou pou monte, wi. Sa napa problenm sa. Akoz fodre fer, si gouvernman pa kapab fer sa bann boug laba konnen ki pe pase, nou isi Mahé nou a fer dimoun konnen. Sa bann dimoun i ekspekte form en nouvo komite ki pou an diskisyon avek Minis e biro Attorney Zeneral e apre pour pas lenformasyon avek tou bann zabitan. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pou repran son bann sesyon demen. Sa bann sesyon pou fer kot son nouvo fasilite Ile Perseverance, lo premye letaz nouvo batiman vizavi magazen Ramajayana. Sa bann sesyon pou ale ziska Vandredi le 18 Oktob. Sa fwa si, komisyon pou ekout 23 ka, konpare avek selman nef ka dan son bann premye sesyon. SBC i ekspekte pas an direk tou bann deliberasyon sa komisyon pour sa mwan, sa lo SBC 3. Parmi bann dimoun ki pou devan sa komisyon demen bomaten i Robert Ernesta, Raymond Louise e Francis Changseng. Plizyer touris pe pran bis olye taksi ler zot debarke lo erport. Serten i dir bis i permet zot pli byen eksperyans kiltir Seselwa e lezot i dir pri taksi i tro ser. Bann drayver taksi lo zot kote i dir pri ki serten dimoun pe pran pa reflekte vre pri bann drayver taksi e ki tarif lo meter i ekspekte monte. 33 500 viziter in debarke Sesel pandan mwan Out. Sa i pli kantite viziter ki'n ganny rekorde pandan sa dernyen 6 an. Laplipar in deza fini fer laranzman transpor avek zot lazans vwayaz. Kanta lezot, i annan plizyer drayver taksi ki'n met pare lo erport pour akey zot. Me i pa tou sa bann touris ki deside pran taksi. C'est plus économique. Ça revient moins cher. Et puis, pour rencontrer les gens locaux, c'est quand même beaucoup plus appréciable de rencontrer les gens locaux, de discuter avec les gens, plutôt que de passer par les lignes de bus touristiques. C'est le but du jeu de nos vacances, quoi. Vu que c'est des vacances quand même à budget limité, on essaye de restreindre les frais qui sont trop chers, quoi. Voilà. Donc là, le bus local, 7 roupies, je crois, 7 à 10 roupies le bus. We tried bus, but there are a lot of people in the bus, and we are tired. Yes, we are tired of driving a bus, and taxi are very expensive in Seychelles, so we choose now to take a car. I think it's probably because we have quite much luggage, so that's why we choose to take a taxi over the public transport. So. Yeah, it's quite a bit easier. Bann drayver taksi i dir zot rekonnet sa bann diferan rezon akoz serten touris pa pran taksi. Me zot dir ki sa pri ki ganny mete lo enternet oubyen sa ki en minorite drayver pe sarze pa reflekte vre pri ki bann drayver taksi i sarze an zeneral. Annan bann dimoun ki advertise bann servis lo rezo sosyal, zot advertise bann servis transpor. Zot bann dimoun ilegal, zot advertise bann servis ilegal, kot zot met bann pri ki pa rezonnab, pa reflekte realite. Pour asir tou dimoun ki pran taksi lo erport, touris konman Seselwa, ki zot pe ganny sarze pri normal pour okenn destinasyon kot zot pe ale, i annan en lalis pri ki bann drayver taksi in tonm dakor lo la. Sa lalis i ekspekte ganny mete lo en lansenny byen kler kot tou dimoun ki debarke i kapab vwar. Thank you. You're welcome, sir. Se en pri ki nou'n tonm dakor pour travay lo la. Aprezan ki nou, aprezan nou'n fer sa, nou'n donn zot laba licensing pour zot kapab travay lo la. Si zot le fer en pti increase lo la, konpare avek nou bann expenses ki nou fer, sa i totalman normal ki zot a donn nou en bon pri, me selman pri ki nou pe travay lo la, ki nou le i ganny sorti, ganny pibliye, e menm sa pri ki nou pe travay lo la, nou kapab servi nou bann Seselwa osi. Seselwa pou tonm dakor, Seselwa pou kapab pran taksi osi. Akoz la ki si nou pe depan zis lo kliyan etranze ki pou vini, and then nou pa ganny travay, me Seselwa i vini, i dakor ek sa pri, i pou pran en taksi. Menm si i mandatwar pour servi meter dan taksi, serten drayver i adopte zot pri ki parfwa i tonm mwens ki sa ki lo meter. Tyermenn Lasosyasyon Taksi i dir ki byento tarif lo meter i ekspekte ogmante. Nou annan en diskisyon ki nou'n deza konplete avek bann minister konsernen, Land Transport, Licensing, etcetera, an relasyon avek en pti logmantasyon lo nou tarif, me sa i ankor avek lotorite, zot menm zot pe deside. Lo nou konter ozordi, si ou pe sorti Beau Vallon pour vin anvil, ou pe ganny ou apepre 175 a 80 roupi. E sa nou pe mazin fer li 200. Sesel i akeyir viziter avek nenport ki kantite bidze. E bis i reste touzour sa opsyon pli bon marse pour vwayaze. Well, you know, we're students, so we don't have that much money to spend, especially on the first day. So we decided to take the bus. We were advised to take it, so we said, why not? Yeah, try. Defwa, serten drayver bis i permet dimoun antre avek bann gro pake dan bis. Me serten i refiz sa bann pasaze akoz en polisi ki STTC in fer sorti. Kontrerman avek lontan, kot pasaze ti kapab met zot bann gro pake dan en konpartman an deor bis, ozordi SPTC i dir zot akeyir selman bann dimoun avek bann pti pake dan zot bis. SBC in esey kontakte SPTC pour annan plis leksplikasyon lo sa size, zot in refize pour donn en entervyou. Malerezman, sa de etidyan liniversite i bezwen pran en taksi. E sa koup Franse, i annan plis sans pour ganny en bis, lefet ki zot napa bokou bagaz, e ganny plis loportinite pour dekouver nou kiltir, zis parey zot ti anvi. Lotri Minimas Million in fek tire en pe letan pase Beau Vallon, e Star Prize 1.5 milyon roupi i reste dan sa distrik. Akoz se Bibiane Bristol ki reste Pascal Village ki'n ranport sa pri ek tiket nimero 09806. Ganyan premye pri ki 1 milyon roupi se R Morel ki reste Victoria avek nimero tiket 16122. Teknolozi konman en zouti inovasyon e zouti pour transform salte pour fer vin larises, i tenm ki'n swazir pour Lazournen Labita demen le 7 Oktob. Sesel, li, in deside adopte slogan "Servi teknolozi inovasyon pour kree larises". Dan en mesaz, Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, in dir ki aktyelman Sesel i konserne par lakantite salte ki dimoun pe zete par ekspre, e laplipar sa bann salte i al tonm lo bann lans. An Septanm lannen pase, Labank Mondyal ti predir ki lakantite salte lo nivo global a kapab ogmante par 70 poursan ver lannen 2050 si tandans aktyel i persiste. Dapre lestimasyon mondyal, ant en tyer a 40 poursan salte pa pe ganny byen zere, zot pe zis ganny zete ouswa brile o plenner. E se avek sa ki nou termin sa bilten. Mersi pour swiv.